lisod oh. Kanang tubo sa wire ba. Pagi dana giputol na ko dana no. Giputol na ko dana. Sumpay dana, pero dana ibutangan ako joint. Ada na to eh. Ibutangan daghang silan. Oh, silikon. Metal silicone ako yung gamit guys. Sumana kung ipot temporary grid scap kay masig mag-uwan. Mata mag-video mayo ani. Bye guys. Naong nagtrabaho. Tangrang garage oh. Kumana ang garage. Kumana na. Naong biya ni mo no. Bye bye. Peace.